Ini masih berasap men. Wah, pedes. Warnanya best. Nggak ada nasi men, kita makan kue ikannya ada. Ini bukan pedesnya, tapi ini masih panas sekali. Asapnya nggak keluar. Kalian nggak ngelihat asapnya? Kalian nggak ngelihat asapnya, ini segini banyaknya. Tuh kan, tuh keluar asapnya. Loh, asap ya. Kita makan. Kok seru kalau sambil ada asapnya ya men ya. Lagi lebih seru kalau ada asapnya dia. Yes.
Oke, terima kasih. Dan selanjutnya besok kemungkinan aku mau bikin ayam betutu separuh sambal ini, biar ini nggak kebuang dan nggak mau bandir, karena sekarang nggak ada nasi, jadi saya mau cari nasi dulu keluar. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.